Saluton kai bon venon al nuovo episodio. Hodiaŭ estas dimanĉo, mi estas en la parko kai la vetero estas bela, sed la temperaturo estas sufiĉe malalta ankoraŭ. Do, kion diri? Mi turno la atenton al medito. Resto con li, con medito. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur el tiro el jam presita letera la jaro 1912, kies temo estas pri organizo de la Esperanto movado. Sufiĉe malfrua letero en la vivo de Zamenhof. To mi legos la finon de ĉi tiu letero, kiu troviĝas en paĝo 462. Mi atentigas pri tio, ke mi esprimis ne mian deziron, sed nur mian opinion. Ĉar mia deziro estas nur unu: ke la Esperanta afero vivu kaj progresu sane, en kia ajn maniero tio estos. Se mia opinio estas rara, la esperantistoi forgetu gin, sed ili faru tion en maniero orda per regula voce donado. Do, mi povas tranquille diri che mi sam opinias con Zamenhof pre tio. Nome che la grava fero estas che Esperanto vivu sane. Kai progresu en kiu senso ke gin nur rigardo retroen al sia pasinteco. Tio estas uno el miaj ĉefaj timoj lastatempe. Nome ke la plejmulto de la esploroj estas direktitaj al la glora ne glora pasinteco de Esperanto. Do, tio anca estas la risco de la classica interlinguistico, do oni nur racontas la historion. Do, mi volas esti tre clara. Conservi la memoron, kai ecz pli studi historion, estas tre grava por eviti la ripeton de pasintai eraroi. Sed, oni devas ancao rigardi antauen, kai rigardi ancao la nunon. Aliflanke, oni restas incarcerigita en sia pasintezzo. Do, vivu Esperanto kai progresu en tia ajn formo gi successos tion fari vive kai espere. Dankon pro via atento, gis morgau kai kiel ciam, antauen sen fine.